Oke guys, kali ini saya sedang dalam perjalanan menuju jalan besar, tapi masih melewati hutan-hutan. Sangat gelap sekali guys, tidak ada cahaya kecuali cahaya HP. Oke, sampai sini saja guys. Sudah sampai di jalannya. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa di share guys. Terima kasih.